2011 Владимир Путин көгілі земской доктор Бұрыегі үйе біл ұлығығар қайды құлелі тұрырын бейгі ұлыста корреспондент білісті. Үйе біл үйге 2012 сыллаққа 19 саңа әдер біраз үлелі кәлбіте біт болығына, бұлырың көрдірі үстігілі ғаябыт. Маннық саңа үйраған бітер біт әдер специалист Нихиленияға үлелі кәлері олықан сетихи болыр. Бұ көрілі біт Бұрые кәскілляға сарбаға суық. Был была она ханга правительство министерства на котором была ну тон урагар была она до пятидесяти лет тен был он сага делегаста врачтер бу сельское местное скабарарга земский доктор программа на улели бараллара все побла. Варвара Прокопьевна и Катенча Уонюсла Камет институту и лечебный факультет университета Бетерет. Дойдутугар земский доктор Бараеганан договор Данкелен невролог Браганан Улели Сальджар. Земский доктор Дени Кадбютернага Эдер Улехетерги Кемелюр, Кнатыр, Бастан, Бали Уюнан, Улелирка Дехка, Жебебит, Джеленен, Оттанан, Алахтахат Бетигар Тухалыка Бипетенга Юребит. Биллен Турар Тис, Кихидор Обетагар Сюрин Ролалар. Онын стоматолог біраз қанда бағарар олыс надалақ специалист болыр. Саскей Горовна бұлырын Қотығулы Илине Федеральный университеттігір стоматолог идетін толыры бағылан, онына практикатын аспыт болын үлетін ұрықын соқтық сағылабыд. Стоматология детского возраста деген үйреттерігі дәжіпті, Коровка сертификатка, онын үйренімен кәлбіте, мәлігін білінеме олары еңемен бұраларын емтеймін. Бұйыл үйе білуге бәсейін ортота саңа балығы үліға келер бұланданыр. Оның анығыр дебілге петтері, жону әмтері, көрер істер әбарудованиялар тұрдақтарына бүгінгі ұлысқы тибет акушер гинеколог, хирург, невролог әдер бұрастыр кәлін үлелілергер бару слобыя ұлықтону әте. Мария Дамова, Александр Дамов, Саға телевидениенте үйе білу.